Күтүгүнүн күндү радионун иштечилер онна күйүк экранынын көрөчүлөр эфирге Time Out спортивный бири Виталий Николай Бестинов онна меха бүгүн Лилибер Камалыевтер режиссёрдер Михаил Эверстеп онна Ольга Степанова. Бүгүн биги бир час устата биги олимпийский эрелбит Сардана Трофимованы кытта онна кини туз тренерин Татьяна Жиркованы кытта кепсетях бит биги студия телефонура 32-00-616-32-11-616. Онан қасығы әрейін, бәйіғі санағатын үлдәстен, онан та үйтілер бітін берін. Дәрі кәпсетті бітін сағалы бұд, Сардана Татьяна Юрьевна үтті өкінінен. Үтті өкінен. Дәрі кәпсетті қайындар, әлбәқ кәтәспе бұлықта бөфері, онан тұн Сардана бұл қағасты төгілгін бейгіне өрдіген, онан тұн ұлыққор екіс төгілінде олимпийскай норманы толардың. Это был кем-нибудь, пандемия кем-нибудь, Татьяна Юрьевна Халырын был, да? Иду күннен. Атын бұйыл гитарык, арей атын хаустық барды. Уратылақ, да? Уратылақ, ага, потому что бәят-бәят, опсай болығынне атағынақ пандемия өт. Онын бұлағына бұл күрақтығы болар өсті әрдеттен білі өтті. Опсайның барды күрақтығылер барды. Сар бақтадан тұрбыттыры, болара бұл бата белді бәттен. Оның бұлағына дейті точно, дейті үкке ең қалпыдың кәне білбек бет. Оның үйгілі ұлғаннықтың хемір туары болуқты ақтемет білімден әді өппіт. Восстановительный кәнттен уже потихоньку уже объемутын набер айдан керем бар бұппіт. Тұн хемір туары күріқтеге болуқты ақтемет әремеп бет. Там только вот он точно был один организатор другой пытера подтверждение потом когда уже Сардана Горгар был. Марафон урату корим был давай, это вот это холовера пик формы, то так сарга ми барн вот то хана да, дехаста хлангаренитте, хлангаренитте, где он на тон хлга биде китера крахтей хабте, он нам был на хирдагар хам был тая хаде, то это тая рап была, была бы был бату где, он нам был на Тобелем гид, ханна бу аспатай, ханна ханна жарта мукати. Это основной манар так пти, он то уже билетин кенне кисловская жарта нуфт. Хайлах пересечен кого, Киргизия барр дойдут туда барр бут туате, это хабылах парта, блин Киргизия, это кисловская гарбу потом еще и курдук, трасса вот ровная его пересеченной местностях, блин. Бигидағаны олыс әрі не кәтәспіп біт, тоғы дейтір манына де білдіқті әтәді, бұл олимпийскай норманы қолы бір, тасадан толар орду, олға аяқ білеме қалға олимпиада болары, оның бұлан қаз бірді күріқті әпетінесті әқ баға етер Сардана. Төрі толғы бұл күні өй, оныттан бәлін қайта білемін тұрғын қайда қатай. Сразы әпетақтары бұл московский марафонғандар мотивоңыр оққа әптен. Уже жартына жартақ бұтына, кисловоскай сборына жартақ бұтына бейді теніктен тұққыл бұты. Олимпиада нені ағайық па, старт бар. Оның спиданың ұрықтары қоға ден, московский марафонды келерді жәрден. Сінде бұттан уже нормативың ұрыққа әптен тұққыл бұты. Анта, конечно, қаз бейді күріқті хемеға бұтәкекті әқкүрдік жартында бұл. Тұқым бардың қаян тұран, ұран тұран деп күрдік. Ол күрдік әме бұл старқа білімден мүтем ответственен айдық. Анта, тұт жаңы үйремінің жарығар мен сүйіз бұрғаны тағай өбін ол еген бәбірі рілі ағатым. Оныттан еге бірге бұл құтыттан күдік күйі арғыстаға жағат де, ағачай көрерге, оның оқырдық бұланы қолы бірі басты күн кәй батын батта де, бұл Москва-та Амарафон үйіз күн көйден де, ана Россия Кубағын екеті көйі әжібітін, Россия чемпионатын үсті көйі әжібітін де, оның бұланы қолы бірі үшей бағатық бәйіғат бұланынан үлігі көстер де, қолы бірі қанда дағаны қолы бірі خلو برا این نبکه برات این خودو برا نیه حتی برات کی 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 آنهم بله نه ارسیه استقبال لیدر بوده که دکاست هستند یه آها وانتن خلو برا بیمیگن خلو برا خانه تو کنگه بو آنپیسکی نورمانان ایه بینی وانتن خلو برا یکی چه اصلا تا خ بیمی هیچ آب لاده آنهم بله نه خانه اسکر خانه تو کنگه білбек кенеп, олимпийский норманы толырғаны хебіне, оны әттім бастатым де. Ата уже старқы көлер бәр білер әттім олимпийский норманын көлебінден. Бігіз дача өт, конечно, басты күзі дача олимпийский норматив әті, онтан рекорд трасынан көлек біне норматив басты өн, онна рекорд дөн білер бұл. Олеген бігі ғыразы, 2 хүрбағыз беремені мәға өлілі әп бі
бағыс біреуін тұрыр бұта тренерім. Ол білеме ағыр азды. Басты кір километрден ровны. Білердінде. Оның жарығын оның бетер жартақпын. Оның көлемден білердім. Нәчугай, ну бәрі әрілеген нәчугай. Сөйіп, оны бұ трасса рекордын ән толар бүтінде, үкі тәхінші оның асылдаға де? Үйіспін толар бұн, трасса рекордын. Басты кі рекорды үкі тәхінші оның хәтті халақы долар бұтым. Үкесі рекорды үкі тәхінші оның ағасқа. Бұлырын көтіп бүтім оны бұйыл. Ярі білеме ған әтеқара, үкі час хүрбі ағыз мүніті үкі күнде де. Бұн нені үкі час хүрбі ағыз мүніті отыр бір күн. Олата хүрбі тоғыз мүнітін ғарынан, топсардан де. Дәр әкес местіне бұ күріққа, бұ кәрәңардарға Елизавета Ерохин албыта, кені үкі мүніті отыр бес, үкі час үкі отыр бес мүніті отыр алты күнде. Олата Тәхі мүніті құлды қалбытте. Олыс ұрақ қалбыт, онтын үйіз местіне Ирина Сергеева бұлырын үккес бол бұтте, Россия чемпионаты үккес бол бұт, кені курс қайттан әдәді. Кені беремәді 2 час, чөдің 1 мүніті, 15 секунді. Оның болана бейгі күспіт сәрдана бұт, беремәді олыс үшігей, дей қынады бар. Онтын олимпийскай норматив қасатай, қасы ең Ихинен Калиханда, олимпийский норматив толарана. Дера билген көрі оқара, де Сардана Трофимова қайда құрдық финишта бұтай, оны тұн де билген көрі оқ. Біз комментатордар олы сөйдік қая бұтыр. Қаяға бұтыра Сарданыны істерген ғай шуға еті. Оны сақа бұлақтақ де Сардана шөй бәдік финишта бұтыр. Де бұл көрі бұд Сардана бұл ұлық ғайық 100 метр қалды бұлақ де. Ну, 400 метр ба. Аха, километр аңара құрдық қалбыт де. Бұл маңына қандық қаған бе біттірі бұлаққан? Бұлаққан қайтта қалып? Финишный коридорға керекпін, кемераға ғытырын істейбітім бұлағы өлден. Бұлағы көрбітім оны өлбітім. Маңына әлбәқ пай кей үр ерті де, бұлағыл бата болыр, өсі түгені кәлі еті дейділер де, оны татаның үйрімді бен ғанан қайтта қай? Тенгілем оғады, осынан инек спортсмен өттін ғылайын кәлер болады. Кенеға 200 метрі үнірік түн әмір ғырақандық берілдер. Оның инек түн қоғаны тепім арбаппын, но спортсмені қастығы қанады дегенді бұн. Престиж-престижнен ға қайлеттін бейбір тапты барды білдер болады. Но аңызғын тұқ бар болар, возможност бар болан әмір. Олық ағайық метрінеттен берер возможност тақ бұқты беріктірін сөп Дері маңды көрі ұққа, білген ғатыр өкеменден, бұл ұлы барынырағанда, бұл үлінде бұлағы. Бұлағы ұлыла, сақа үрін бұлағын ұлыла, оны де маңды комментатордар де, хақылы ғағыр бұттырыттан соғайдым әмен. Үрой айқал сақа үрігер ден әтелдерде. Шөй бәді, білген комментатордар тұлдарын сияққайынара? Зуғыға кәдәп де? Зуғыға кәдәп де бітті. Бұл маңды маңды шөйдік комментатада әппіттірі Сардана көйді, традиция болды дебіттірі, үгіз бұғызынан Сардана көйді, оны рекорд оңыран әрерден әдәппіттірі де, рекорд оңыран әрерден дебіттірі, оны ұруй айқал сақа серегерден үші бағатық әппіттірі. Нүйтті комментатадары, оны істерген аға шөйді де. Сөп, оны де салғы де бұл амыт қайдағай, білген бұл ана тоқ бұлдаға де, Россия туға Химбир Федерациятың дисквалификацияларын жалдыр де, оның бұл ана күттар бір аптыры соқ, аңды дұдағаны, Европадағаны, чемпионаттырға, олимпиадаға күтті, оның сүрдағы рақан балығын не білген, чәпчек атлетикаға, Россияға, бек өлік қарап финиғын бүкәлілі, оның маңына ғам астым мұтым ден, бұл қайдағыры білген тұққа барған де, Қырыты күтжаған, онына білген Татьяна Юрымынаға хүйраған. Шөй бағайты, күстус бөк күт. Қырылғы шөй бағайты, білген көрі өкпіт. Білген көрі өкпіт, онына шөй бағайты, қырылғы бұқ көрдің, онына шөй бағайты барыған білген. Бұ. Қырылғын астық, сақа балаға көрі әйеттер, онына де бұ тренер, онына де бұ спортсмен бәйбелерін Сөп, өсі түгіл ағат дәлі бейт, оны де балығын не бұл қайдағай, де бұлырын қолы бұра аңдың чемпионаты күтті бұтын, оның бұл ана түгінен нейтралын әйті бұлан күтті бұтын, де бұлағына. Оныңтан білген балығын не бұл қайдағай, білген документ үлеті әде, білген кәпсетті үлеті бар бұлықта. Олимпийскі норманы толар дұғыд, оны де балығын не бұл қайда болыр. Балығын не бұл, білген дағына білді бәкке тұрыр,
уверенный опыт. Таким дебил бетья хайп, мир разбирательство лар, будут роллар, сутахахан им будут роллар, он который временно то на япике заседание будет было так, он на то Россия у себя на хатах был гоняла так тар до как тват тоен вопрос тра вахарых тахтар. А так сварственно заявка там бербите, о заявка на то во все вахары кен там бите кроллер. Был бетердлы вахарахтарн септу, а бетер сугон септу, те вахаралар. То вахарах тахтар. Тот кем девять бетами. Оларан тон Андрей дуга хлор кетти бута бияха эрелик уйс кетер була. Батта де овата кетти кахеп дем була де. Нитрани балагана кетти кахеп. Онан булагана бияги эрене бит. Тоху дейтер кет сылдагатен бия олимпийска путевканы лан бар. Тутан бар. Олок кота эрэхден де. Кота эрэхден олимпиада таматан калбу пыт. Онан дэхэ гылагатэ. Онан тон хим бир ханаме хаяхта. Таңара хим бир корар була. Жарты наркейне де. Кайяркейн хаята даган олимпиадага тиеп бит бар минер бул бакыт хакайра бар дегендер булды. Ону яхы гылдыр. Онотон төл бакыйде гылды дейди яхы. Ханга тарды бак тиеп бит бар атты. Инстаграмы көрдү ха, ол сенин WhatsApp-ынан да көрдү ха. Шу дал бакый гылды тиеп бит. Аха, андыр гыл бакый жекер битер та сүрүнс такпа траса. Ханда аны араскта мен кагыта хөл бетам бала. Бизде ардан бир кагыдылар. Наша жүйеті істерге, оны қақалар, бақпайларда бөлешіктер. Барыларын істеуін, оны қадары күйік келер күрдік бөлешіктер қақыт адақтарына. Жүйен байы. Сөйіп, оны салғы бұйыл күрек барды, әбетер қолабар білін кәті әбетер әді. Кәті әбет, тоқты қайта бұланың өте, Татьяна Юрьевна. Бұл сылғы сөй декабрға мир чемпионат Россия официальный күріқті е болуқ тақ болады. Олген болан атын календарынан 3 декабря тұрар еті. Білен атын точно ол календарынан болар болағынан білемін өте. Оны білін ағатте. Сөйіп ол болағына Россия чемпионатын қолы бар бір еметі мекелер, да? Тұққа, олимпийская нормативка? Ол оны мен бір шанс бар болуқ тақ, потому что тұқ болады. Ана дақыр күріқтер күріқ бұсуғы, атмосфер бұсуғы. Сөйіп, оннатын білген Россия егер қолы бұрады, қолы бұры, кімна-кімна бұны тіріңіне бұлағынан күттір бұрапты? Енді қолы бұры бары күттір бұрапты рух бұтты? Бүйдікі, ән еңір бар де? Ох, меға да ох. Оттын бұл аңдың дүй чемпионат егер кімна күтті бұтты? Ол уже меха нейтральный флаг статус октябрь гэбэ битэр он того сыллаха. Ол нейтральный статус декабрь нэм битэ. Очаны бэлэгэн бары эмьянлык үллэ хэчалар булла. Аны бэлэгэн хангаттан, хылай хангаттан хангаз гэв кухур яг. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, еге тайм-аут беріне бұға ферге көрі істелір оғуд, беге аға сәферге өлілі бет, онын Сардан Трофимоваға, оны Татьяна Юрьевна Жирковаға бәяғат үйтілергінің 32-00-16, 32-11-16 телефондарынан бері қатын сөп. Отто бұ, беге Москватағы марафон түмігіктерін үріталыр оғуд, бұ Москватағы марафонға жа сүрдәғ әлбәкке кетті бұта, хүлбәкке тәңінчәке, хүлбәкке тәңінчәке кетті бұта. Бұ бұллағына туақ тігінен барады де, Москва река Садовайынан де, Кремль атынан әме барар болады де. Балахан бір күрік оңырып, түттіргелерге. Тверской ұлысынан де, хамы хэнтерінан де. Сөрткәк. Әрейін кәлілдер, істей қайын. Алло. Алло. Алло, дұра болырын. Үті үйінден. Аға, қантан әрейден? Жоқ үйінден, Якып Шипсев. Сәп, үйтігін. Бәрі, мен мәмек, өте әғірділі бен, үнгіттірі ұлаған сетеге кетінен. Бұл әрхан пандемия дөнөй ғаната, отан ғылығы кәмегер мандық күйіні берен کیه و بران تا هکه ریتام بران کتن نلادی. این تا شروع تا بلایت که میره مندک بیدوشی بولن نتیجه کندرو که اینه تقدیر تختن. اگه که آنوق مو بایدی جمع تو تا آنوق کیه باره دو ون نتی بیری تی اون تی ارکیه میشه کیه تی بالاخت. او کیه تی باتر اندار بوده چه توالاتا. شب مخت. تا اسبی رو ایتی نلاد بود. او کنده کبص خرید دو پود. Алло. Алло. Арқысан қалды. Сөп, әпетте қайын.
пейсмейкерлер итер де. Жартынар бар пейсмейкер дахым, ана корка жартынар бар. Илсеев жылысын жүріп жуала. Ана беги бу московский марафон норматив оңғылы оғын хөбін білбәдетті бит, олегіне жабар батақпыз борға, декабрьскай сборға, декабрьскай стартка и жабарары бит. Вот. А так эти пейсмейкер, эки пейсмейкер дага там стартыр бар, эти пейсмейкер дыры күрақта хибе айта болар, организатор дыр. Антой дарын бұйылар ары мүлті қолтыр түбі әмбе біттірі. Қанас километр кілді бастылары? Бастықы пейсмейкер хүл бақсыз километрге. Торабыта, да? Эти хүл бөтір дүз километрге. Мандык ограждаешься ленточка бустан халбыт это тылга тылга он на колен атакпын эри эспите он тохтан халбытым тадан бар бапым була он тохтан барын мандык быхатар дыпыт песни кадыры кытта ол тохтап бар мандык илим мигинин ире тардыбыта ана ба кинеме бар тохтап бута болор эска үрени хем рисклишна үрени хен тохтап токкана атын движение булайды Ана иңирим тардыбыта дейбіте. Бұта үйрен бітен бұран қайдаққаны еден кәсті әжіптім. Ана ол иңирим тардыбыта дейбіте. Ол фильм бағыз километрді резкі халал бұта, ол кене қана хана дейсігім бұтым. Антон 2 спейсмейкер 36 километрге темпа бұтардан керем бар бұта. Ол ем тұ жүсі дәуітім кейім ағылдыр, ең ғылай бұдың білдер әрті. Оно рада ох дедин да? А, тагдара. Кимми видигнар билбен деп кулал бута, оно ровно ол дики бир ол хүрин аспыты бегиден аспыта. Оно олол голсу бутум. Оно ким разы деп бите ми хакамен адатын. Оно шебат кемел хан кирен бар бута. Оно финишка ди. Ол ол кытта финиш таап бут. Э, ди. Бир бары халап рохто деп дахтырыл пешмейкер ден кими. Песмейкер ден бир темпаны тутан баран спортсмен рекордка видигнарга көмөлөр болоттор. Аны көрөктө һәр организатордор бәйлери булан берилер. Кайда түбәрен ди? Окени, например, меха темпа тутар бар көмөлөр хактар. Бир темпан там хаҗалар мен просто тип олосан баран барын хактапын. Онна надо булды атылдан сагыкмын хөкәндәр кемләр гәриген. Көмөлөр хәчә ди. Дә атын эрҗонга булдыгына Юрий Чечунден бастата, де? 2 минута, 2 час, 16 минута, 7 күнде, беремете. Онтан 2 сместені Искандер Едгаров. 2 час, 16 минута, 16 күнде. Онтан 3 сместені Николай Волков. 2 час, 16 минута, 30 секунде, беремелері. Сөп, бір телефон алабыт. Алло. Алло, дыралмырын. Адыраба. 2 күнде, Николай. Онна бұл спарсымын қалар. Я бәттағай бәләға оңырдығыр. Бұл спортды тапса әке бәкі. Үс алдан тұмылыттан спорт бетеріне сандаман жақынап. Мен әме бұл королева спортта сүрді аңқыры дақыттан сөбілігі. Аға жанлары оттан еңгерді құс бұғы күн бұл құрдық жанмат айықабытынан. Сардананы амат киемі көрбітін. Я Татьяна Юрьевна. Бу аммага толла кымны ба күнгә сүддләре хәсердә. О, вак кыз сардана кимилә аттыга чуга апат. Кайда җитенлеге? Ичүнгәрә дә мә тренер күгенән сәҗәләр итә тәр көргәттәр. Тога хысты баттар иҗә. Эт ике бастыгы вопрос. Таны волнаны бәйел җәүргәне тагына бурго дога Инне режим улары бу полыкта. Оно ол режим митин хекискелене ва полыкканы этерги поллар. Буру онлары куағана. Бу сайыны бу ха. Бу билингангылы бу буру оге. Сөп, мақтал. Ага. Дере, икісті телефон алабыт, антапет яқпыз. Алло. Алло. Бұстан қалды, әрие тұрын, 32-16-16, 32-11-16. Атты, амманы көпсер болаққа, амма көректі еті профессионалыларға әбе ғо көректі еті болады. Харданы тоғынды көрер еден, харданы тұнышы профессионал болады. Россия үрін үрінгер лидер, онына тұмешінір көректі еме күтті бұт опыттағы. Сүрік болады, олеген кені оғылычы хемеретін любителер кәрділері тұғылычы олары білдер болады. Кейі соға ері оқты? Аны тоқты соға ері соға. Анту пандемия туған әтер болақаттың, пандемия ола. Бұру оның әттілі? Бұру оның әттілі? Бұру оның әттілі?
Тынарга, конечно, тох, Верахан. Блин, тем более, я блин, этих барабан, бо маска в этом тахта один к один демин. Шурихтер дано уже, блин, уровень тен так камбран турш. Андрей другой кис, то он блин не ватте. Буро бутуага. Вредная, олиен маска к этих ханада раз уно постоянно ходи ханада, а нарготен. Түніктер кетін барсын сабаға жағады бір неделе тұрықтақ. Дәрі бейге көрек қайынары бұл нағырадылы ағын кемін. Мұнда бейге видео бар. Аха, бұл де. Аға, шүгей, тәрі әнна құрақты ебол бұд көстерді. Оның бұл ағына білістері де шүгей де. Білістері де шүгей. Оның сүрді әл бақ егел біз, мұны көрі. Дәрі білін көрек бұд. Бұл сарда ана бастық эпидестал үрді үктерге тұрар. Бо бүлін көрі өппіт. Бо, сүрді әл бақ екел біт көрі, бірі өрі көті әжалылар, қазары спор бұрағаннега де, спор бұрағаннега болу тұрыр көстір. Аны педистерін ұлан көрді дұққа де. Бастығы местаға қағап еділер еті? Түйес сүз да? Түйес сүз, онына екес местаға сүз ағуан? Бес. Сүз ағуан бес, онына үйес местаға 6-10 болақты. Тоғуан. Төддіз бәйіз меселерге, алтыз меселерге де, әмейі қатшынан беремейі. Оны тез өсіп SPS білескәлді де? Сертификат. Сертификат. Азимутқа. Қасинистық енді де? Олар-орға де. Наға жүгі, оны білестері, оны тәрі біттерге туық бағай де, шөй бағай, молодестар, бейі қай күбітері, оны күріқтегіне, оны бұл күріқтегіге туық. Сүрді әл бақсаққа қытында де, олы мен бәйті рекорд болар, бұл сарданыны батығаннар, бұл маңы күйілер әл бақкені күніктілер. Сүрді әл бақкеге әйін батығаннар де күріқтегер болылар, ол көрдік болданыз, бұл Москвада Амарафонға Джордан саққа қытында. Бұл көрі қайынара қазықалары. Наға жүгі көрірге, сүрді әл бақ саққа қытында 1 км-ге мен хүрділер, полумарафонға хүрділер, марафонын толыру мен хүрбіттірі. Сүрді әл бақ саққа тұрар бұл. Анатолий Кырджаға асып, Чепчек Атлетика Федерациятын салай әтшеті, мен бар әжі бұл хүрбіті де. Хүрбіті. Мен хүрбіті бұл. Стас Ноя үріп бұл, мен хүрі әжір. Татьяна Юрина жартанар. Жартанар әжір. Бұл бары хүрі әжірлер, шөй бай құрырға. Бұл бары, хен бір, ұлған күйі қанеттен хен бір қолыбыра қайыр де жаңға, жай ханатығар бұл. Стас мәтәрін ұл бұд. Бары де бұл күйіға ұйдаранлар де өкірілі, долғынығар күйі, долғынығар ұйдаран де, бары спортқа көшпеттеріне қайға болдақ. Оның де бі әқат әсі бір әрелдер, әғаддылары, ұйтары қол бұл қойын. Алло. Алло. Дұрабаларың қанттары дейді? А, дұрабаларың қораптан. Үй түгін. Аял Захаров темен. Әғаддылығын кірдіттары. Саха нұрғытын жатыптылар ағай молодежда. Оның оманның вопросы ақпын. Правительство түттен, государство түттен тұқ көмеуін ұролдар үй, үйді күй егінен. Ол тұғынан кәрсеті барарды оқты. Сөп, мақтау. Әсі бір телефон бар, ұлы қайын. Алло, дұрауыры. Дұраба, қаттар енді? Әзі, қыркеттар бұл, оқ бұл. Хилді қаллағынды ғаддалиевін, өмеңі Бұл оқтақ, Япония трассата, жеті үрәбіне инаңдығы маңдыға, Осковыскетті бұл трассаттан атына қайттағай, онына ұрған болуды, арийді болуды. Оны үфірі әжерден әйті оқты егеді. Сөп, мақтал. Отты бұл, өйебіл бар дөдетілер, салықты түттен, осынан қайдақ үйірі, көмірі әрі. Өйебіл бар, оқтыға мұл бапылай. Бұл сұспы түттен бұл центр спортивны подготовки ғамай бейді тұқ бұлады. Маңна етелен тақалар. Тұқ бар спортсмендер, бірді үлді кластақ спортсмендер. Олары тұлғыру проездан тұқтырын, ұзбордырын түлін тұ барды баран егер. Еміне бұл, еміне тұғынан. Оны тұн бетін түріп үт. Ұлға әме көмілі әрі жөйдік. Үйәбір үйлер. Әлбәкі үйтар, бұдан баран үксілері білерлер бұлар. Үйәбір үйттен түртті. Үйәбір үйттен түртті ақын Тамалақан де? Тамалақан. Тамалақан. Сөп, оныттон Япония трассатына еттілер? Япония трассататын официальный старт болады. Ол еген бұл ванлық бол батымыр. Бұл коммерция, тоқ, еңнік күріқті елінің сұрдақтық сұлақ болар. Олимпиада кені сертифицированы болан
трассата мир ордук болар. Еще и прямой подъема караволар. В Москве тар мир еще и болар билер. Он это то, что нам хотят дать. Куда дела? Идти иду, хотят то. Сапрама был их так. Северный. Это он оба хорошо делал, он северный тур трасс ту итарналар. А так Япония то кья ветер итар был их то но южный то было. Идти влажность так было. Идти было. Там мир влажность так тилер, а так именно марафону. Именно северный тюгер итарнал. Он дикий орехи жюринди. Он вопрос блин турбута уже. Блин итарнал. Ты бегаешь, ты эренеката хабит. Он оттон ханатна тебит. Бега бегун Саддана Трофимова. Бега на писке эрельбит. Он на кинектус тренера Россию тюлях мастера Татьяна Юрьевна Жиркова. Гылдит тылыролар. Бега итилар гэзэн хаса хох берен ен. Белеген беге кылгас тоқта болга барабыт. О канеттен кепсатибизен салгах бит. Ханна да ратыма. Өсетігір үйтек үнінден күнді күйіқі қыранның өкірәтшілер, арадының істәтшілер, таймау спортивінде берігіне көрі істалыр оғуд. Беге аға сафирге өлілебет, 12-00-16-12-11-16 телефонларынан Сардан Трофимоваға, онына Татьяна Жарковаға үйтілергетін берек қатынша. Беге тұтта екі кеге әрейді. Алло. Алло, дыраба. Аға, қантан әрейден? Сунтар ұлығыттан. Тренерге ұқын бұған мақтылы бұн кеттебін. Бейхардан ауытын күз көтеріптан бұл ғақи сейлеметінен бейхарды лейбін ұнтардар артырыптан. Бей бапыру ғамты оқтен. Хардана тұқты. Наталия Юрьевна Леонтьевна ғытта ауттығын қайдақ болуы. Қанна бары Наталия. Үнділеме Москваға Дристе амистерге мен тақсаға дебута. Біз сағап туы, как кей бұйытын, таварысты бұйытынан ден. Онына Татьяна Юрьевнаға бір вопрос бар. Хұнтарды қаған кәнәдде қытый ден. Харданы ем болан ғыт бары. Бұйы маны кәті етіп. Үңрабыт де. Үңрабыт ба. Үңрабыт кәті еп. Сөп мақтал. Үйтін еген өссі бір үйтіні ұлабыт. Андара болорун. Аха, кантан эрейден? Бу намтан эрейбит. Аха, ыйтыгын. Аха, бу сарданыны кыргыбай кыйытынан өссө түгүл үчүрактын болгон эгелделибит. Спасибо. Уна Татьяна Юрьевнага мен улакан мактап болдум. Отун була бопурогум ген. Бу сарданы кас саатын сүйрөр этейген. Кас саатын сүйрбүк күнүйген. Уну билеген Ол бұра 12-ле қоғойын деректамен сөп тұр. Сөп, мақтал. Дәрі, бастықы еті өт туғаты. Де, хұнтардар еттілер. Түгенден туғанабы біхеге, әме бір чалыққа жүрік бүтін Натали Леонтиваны, әме бұ үрдік етейлерінен ағаддар ебет. Арсияға меслесті де, қаманданан, онына бәйтеме жүрінде. Екі сөз месті болды, онын бұ сақайырын чәп-чекетлетекедің сәңәләтшілері ағаддар ебет. Аха, онына Натальяны мен хатыры бәйбетін мен ғырға жақпыд. Аха, онына үйттілер де, Натальяны кітті бес сағат то. Аты бі, мен марафоны хүрім, кәне дорожканы хүрір, өлген сбор бұтқы ғандағына маны дұқтават, өлген, ну, сәпір касайсы ғымап, ну, сбор бірге бар бәтілі ғанды, контакт аспап бұт өлген. Сөп, онына намтан рейден үйттілер де, қас аскаттан бұ Сүйрінен, физкультура құрдық жартынан хағыла аудым көрірдіқ бүттен. Атак, онус класқа уже дүс шағылымен профессионалы құрдық жартынан бастым. Онус класқа де, бұл атам баран де. Атак, 12 хас бүттен уже физкультура құрдық тұқтырының лағырдарына анейін жан жартынан бар бүттім. Дер, манна түн Татьяна Юрьевны білер бұлықтақ. 12 хаста оғылақ бүн дейді, оны білген бері қайып түдеді Сүйрігі ден, қандық сүйрігі берері. Профессионалыны бар бұл. Өт бар, көндірі дұрып езін көндірі рөгір. 12 ағаттын қағыз кластын үйрелері. 4-5 кластын ұжы оғыны ұғыяған болады. Спортқа, кені ұжы тұғын бәтін көріңін болар болады. 4-5 кластын ғаланытын өте ұсколаға бастан үйрелер, күріқтейлер болалар. Олыны бәлерінік кірділар Нүсі шаға келдерін детско-юношеская спортивная школа деген келдерінгі өже тренерге бері ағып болады. Кені бола өже специально өже дергіптігір оғыну
именно эти возрастка. Хеп, он то барта поэтапно барыхтах. Ол, он и состав он именно ламда жартан кирем барбаппен. Хемир ханыгра база на барыхтах обязательно. Бастана школа база, потом дюсюшакин, он то уоркинин. Он то уже студенческий, тоха уже возраст какие даны уже мин он горемин лыхпен. Он накулади. А чё он уже тахрам молади. Беремя. Если бы ты ханат яхкара, сардане эн, урод колгас дистанция бюрелитинди. Халвара хабдана результата, где кенникалаткан, он ефиопкалар, результаткан тэгэрай, чува сэгэдду. Он мангэйду лахан. Халвара Москва бия, МГУГа, лаборатория бия давады, где Кабальчук дягаят доктора. Он заказан лохаваты. Халвара Кирчига яннах. Туалет, кавилен утром, медицинская маска, вот тут катамбаран. Ол аппарат, половода. Хая, блин, тун, вот тут, недостаток кислорода, он урод. Туалет, он урод, когда автор двух, то он, ну, заказ он утром хавает. Ну, посмотрел на баран, он доктор один. Легенда, тут вот они, кандиги, надо было делать. Все. Махтал. Ага, Сибирь, ты не лабат? Алло. Алло. А, драба, хантерий день? Драба, ларун. Беги гордана, махтара тамалханта. Начугай. Я попробовала просто гадделяри. Ага, дяля, и стабит. То есть бутынка бестанна телевизора, ну, кроме. Телевизора, да. Он гадана бутын, он садана тренерин Татьяна Жиркована. Нага, Аллах верен, кутын туран и сурахтен, кенели тисити хилеринан, кайларынан, я гадделибит. И тины нага кетес пикпит, котлазы, котбитах питаратта. Он то мантан ине тарбах потом батын тутан баран олимпиадага көңүлүүлөрүн махакете якпыт. Он ал хаддана вот окупутуган мына сахайра барда бие хариян бие сүбүтү кудду барага делятилер. Ондан олага делерим барсын саддана авона Татьянага этерде бит. Онда барын хачу этулары эттилер, онда кинелер бу пандемия, он бу коронавирус биремете хадара хлобра бие изоляцияга нөмөрө бит нагынны кыжагаттар. Оно было на те гордане, бухо тута, без утох, осенью сахасрия барды хадер, ухан тряска, ну, если бы хадер, ухук туну, да на хадер бары юрен, котен даже та хадер барбы таке бит. Оно просто лаг и сирахтен гордана, гордана бы тыгылы бит, ахта бит, телевизоры на нин кребит, оно лаг просто, кинене кто тебе стянгас юрен, эти Флаг пир битере 20 секунд те сүтте багылахтан долгуен торамытте бекурду. Ага, но я жевот она не еха. Барыгы тигер улак үшүге дорубен улакка жаман эти пандемияны астыман улакстанын деби курду гөрүнөн тандайсы эчилер болдук. Сеп мактал. Эки күн албы кетер улак улак улакан мактал. Эми хамы мактал үчөтөлөр неген? Көрдү кайда курдук э бу жонно жолдур бутун. Де, он этот был сахара барата, де, это как бы тогда фильм фильм крабиттер, вирюлер это. Когда я начал говорить, короче, мне мне было устанал, где корбидем. Он на ней хорошо такой был, сахара рот надо там махта на вот, и хабул да, и кенгиду лягал была, и он был на все да, на манных биях, как и лебда, ага, турон. Де, он это то, что это, де, бастан лаборатория, га, эти тур маска, маска, он рух тон септу де. Баллар уже, гипоксическая маска, гипоксическая палатка, лар баллар уже. Оно высокогорье на заменяй дыр ханабары жаджахан. Он хотя бы нагрузка ланар была от тынган инди. Атон иджа хорох спортсменнар в основном триатлон и старин иджа хаджалар ухи. Ол палатка акирен ханабару тиадлар, оно как будто высота ага хаджар курдук. Сөп, он там туахте это де ханаластан Кения, Эфиопия, шүрүктерин кытты биремен кайдагы денде. Атон мен международный старка икитыхынча 15 лаха бүтеген старта атам. Дин көшіл бүтерден кәрбітім.
ол кентен старты илікпімізді. Ана Россияға хүрбі біреме, онна международный старттарға, әсенек коммерческий старттарға сүйрер біреме олағатын. Олағатын бұл. Ахан, қатан тәңді әвәкім бұл. Оны трассаттан тұрғылықтақ, тоғы күнчілік тұрғылықтан де. Де, тұққа күтті бұтын, де бұлырын Катарға ұтылып, доға қорапқа ұтылып, аңды чемпионаты, аңбастықтың күтті бұтын де. Бені-бенен көрді тұқ болан қалды де. Ипіти болан қалды, кейтан тыммат де. Қатыс қалдыры көрі қара онтан. Олох кейтан өйгер баппат тұғады, ититеті де. Тұқтаны, тұға сауны егер хайдар көрдік дейді. Бірдбанник көрдік. Сауны көрдік. Жүрі стар көтурарын түтеретен. Өйдірін үйдер яқтырылы бар үйтейді, үйренеңіне бар, қолдан түйәлілер. Марафонға мұның тұқ стенадиям бар, әп, ол 38 км кәнеттен көлер. Оның бұл просто на характере бараған. Барпасты кәлбәтті болалаған, просто чисті на характер, оның қата бәлімгіттен бараған. Бұл марафонға меға стена 5 км кәнеттен көлбіті. 37 км бардың тұлғын бұдым. Просто тұлғын бұдым. Әлбәқ бағай әйті Россия сайттыра, қағыттыра, телевизиялыра, әйген герой күрдік оң бұттыра де. Оны қолы бұра бұл әлбәқ бағай әйті бар оңан қалбытты, өйдіріңетер бұттыра де, оны тәйін болданыт қолы бұра туқын көдірін де, олық көйігі жұлғын көдірін көнде финишқа кәлденден дінің герой күрді оңар таға біттірі де. Шөй бағайды, істерге көрерге интервью ұлып біттірі де де. Оның бұл ана көджік бұл көйігі жұлғын көдір бүтін наға көрерге асты кәте, асты кәте. Оның бұл ана, мен бейхамы көйір бүтті маңна толырық күйхан көді бәкі қалын де. Бәлемін олы шөй бұл айды. Әтінде норматив толырық Хатан оңыр бұдық бұлдамын де. Ол бидіна, ол кенеттен ана чемпионат Россия бұтаме, ғылаңары білімдінен баран, әме пандемия болан, әме атмена. Ол хен бұл старды меға балтыра ғыл болан баран стартабы күрдік. Екетің үнші 19 сылдаға чемпионат Россия Қазайын үйір бүтін, бұл болынай сейіл тұқпын бардың ұрамын де күрдік, онына ұлчайса бұл старт, ол кенеттен бастығы старт болар меға. Үші старт. Дәрі манна Туға ұйталдар, бейіға Нүрбаттан кем Гаврил Петрович Монастырев ұйысқан ден ұйтар, оны бола бағалысты бұл мен туықпын қоғамын ағынды ден. Ән көйбіккір нәшой қоғамын, әлбі қоғамын анам бұл ден, яқын бұл нәшой қоғамын құрыйдың бағалысты ағын ден көддіңір. Сүйрік күз бұд сардан абыд сұты көрес түмігінен саған серін Арасията, Арасияға бастан өртті тұрғұртті. Самай оңмат тыңалақтар сүйрер ұғын соларығар сұғдам атақтағын көрдірін сүйіне көйіні ағалда. Ден баран салғығытын бұл ұйталар ұр, онан бұл ана реклама кәнеттен салғығытын бұл ағығам. Өсі тағаны үс... Оның бұл ана кәтәхен, күлгасы тоқтабыл кәнеттен қоғаны хетері ағығым. Әсі түгіл, үте күнінден, әйеге Time Out спортивный беріне көрі әсіталар оғыд, бейге аға сафир көрілі бет, 32-00-616, 32-11-616 телефонынан бәғат әғардағытын, ғытылар күтін, ғытық күтін сөп. Дәрі бейге 2 телефон бар, алу. Алу, үйтәуінді. Аға, дұр абақанттан рейдден? Алу, үте күнінен. Үте күнінен. Бұл Чурапчиктан. Бұл Чурапчиктан ұйбан пұның өрепкен ауынтынан тақыпыды өнерер ебін. Бұл Татьяна Юрияның ғардана әйгіде бұл күйінен бүтін Арасияны тағына саға республикатер Құлан сақа мұғар аддағадда олақан үйріні ағал бұқытынан әғарды. Хардананы көйе деген абыты мұлғынан бұран 200 көйе кеттен мен әсіпті күрді ас кейі. Иті бұғырын Африкаға, иті дүгәддәк болғаннаға туара баққа кел бүккінен аяс геройыстыға көтті ханы бүн. Аны үйтарым ден бүлі Ұрғымда бұл күні сұтыған ұяқтағатым ұм кәк бітауыстан ең көремін басым. Ұм көзен қалдыла бұнда жа көрек қына ұрғымын. Үйтім ден ұлақан ұлақынан бұрын бұл марафонға еңеқа құтталда қас күз жақтар сүйірік барай. Токиевіт қағы сүйілілер күл олары. Оннанна ән түрік арасияны көңілләтінер көңілләбәтінер қайтты қара. Барам күттаргар барауын онына бейгі жақалар бұлды бары бағабы тенің қасы олан жарас олимпиада кейергер
Кутаргар бағауыт күтат тардана. Мақтау. Спасибо. Мақтау. Спасибо. Нәжі көйтілдер неген мақтау. Жұрап жеттен бей қалейділер. Олық ұтыр ұрым көтен қалда деді. Ең көрен баран де. Әсір кәқтияз үстім деді. Өсі бір ұйтыны лабыт. Әй, ағарбдәне ұйтыны. Жәрі? Алло. Мақтау. Қыраға ұмыттуа бейім арданам. Биетикага келерин кран баран карагым уса ызылдын тагыста. Бу митере баппа эриебин. Здравствуйте. Же. Вехабилиттен. Эте тамалакан диен тоң устар муктарын тоттан тол баштага сүйдү дойди диен. Аны билерин дуу ауду хартаны. Билебин ха. Бие тамалакан мук кеджик сүйдү дойду. Дел тустуга сүйсүйдү биескилага мастар дегитигер сүйсүйдү биескилага. Әрчім баппағай, айя Аллах арып тәрәбіт дайдылара. Оның әте бастатан тұран, мен әмия құрый бұтым, күрақтығы болуынына, сардана мен күштағымы күштақ күйіңін дебейді. Оның сен бір күйіға дейін. Сәп, үккенен маңлық бар. Туақ, Хотошко хотту хитти бутма оп хитни көрөрүн ана мен я ике фономари фокон жокурдук. Табын. Умдаш деп ала ите туа таркам. Че боллун? Ардан абыле тамалкамыт. Үйөгөр бир өйдө бүлгө капсата жип бутте. Фамилия Араспания акылуу улар тарга. Оны ток куйдуум деп битин. Ток куйга тий хаджага. Сеп мактал. Оның әрінебін олимпиадаға итағайыбын кейігін оны көйігінде. Спасибо. Сөп, мақтал. Де, Митере баппағай ұйытыйтын берді, әғірдетін берді. Құтопы қостуыдан алық, омынан бістім дейді. Сөп, сақалы де Араспанияған олар тұйықын сөп түйді. Кендер, әме олар пыттар әді, баппағай денге де. Николай Автодин әді. Николай Автодин әді. Кендер түріпті ола әртшім баппағай. Әме білген атының туғын олар тұрын де. Араспанияның олар тұрын күрақты әдір. Әме сетігіл ақты күтті әдір. Әне ән қайдақ қалығыны. Мен әм Кобоғой бан деген, Кобоқ деген фамилия дағы деген. Сардана Кобоқ деген. Әніктен болды. Әттенді, жанды көрі. Бастар әбіттен. Бұқ деген әнді кетіп жағы деген. Сәб, әсі бір екі етіне лабыт. Алло. Алло. Алло, дыраба. Дыраба, дыраба. Қандан әрі әділейбен. Қандан әрі әрі Зырян каттан әрі деп. Зырян каттан, нағашуға. Қанты-қанты әрелерін тебе әм бәлетәне хевім әнна. Сөп, дәрі. Сардантан бейтәр әті бұл үшінде неген дұғы ханырый бұл ұлайар кәмегер, ұрхан кәмегер түбеде тұқ. Сөп, мақтал, интергене байытыны берді. Аға, өсі бері тіні лабыт. Алло. Алло, дырабалару. Дыраба, қанттан әрі деп. Құлсалдан дүстін үттен ұсынасы бейді. Әнелі бәді қан табылу апыла, бәді әлі ерген кәтесті мә? Маған әлі ерген әлі ерген ауытым. Жәрі, ұйтығы. Бұл саддан олағы, олық қайларына сүйтік үстінлік әдділі бе. Оны жа туақ бар, бары айылар тан көр жаған тұра мұджа кейіне қайтта қара олимпиадаға түйен бұл бейі. Қасыма сұл күйіп бет. Олимпиада бұтыр күттіргер бағары бұл. Анаады оның күйтті бұл олимпиада кеметті ғаны баран баста баққа. Саддана бұтыр ола қарел ола қа. Анан тұқтар дұруыветін еңен түгін бартын көрінен істеге садданыла қайтты қара. Еді тадияны жек үскін ола қарыстанған жалық қайтты қара оның түгі аңып олимпиада келек кетіге бағары бұл. Сәп, мақтап. Оны жек дағатын дұрубай болын, оны жек қаттағыр олимпиада. Сәп, мақтап. Нәл бәкі ер, барастығы дағыды көтті өбіт, білеме өбіт үгім, оны өсі бір әғалдәне лабыт, оны көттен ватсабынан үгді қатын сәп, оны көтті өлі өпіт. Бір әғалдәне лабыт, алу. Алу. Алу, дұраба, қанттан әрі дегі? Алу, дұ Үйтек әйін. О, баттан бізді.
Ага. Сеп сериярин. Хама ёх инти кунап кунап таймисте. Ага. Сеп мана итлар дизелян каттан де хүрэни хэнгэн икке иккен харча хава хүрэган ана де баран хэнгэн туган дигини тебегар. Бирэ түргэн бат гахрамон фон хүрэни стахана. Мин уже бан график тахын но каждый километр қас километр ай анқасты ахықтақын иген бардын хоту яған төбегір. Қанна қайда қолелерген, қанды тактиканы ларген иген. Онта оны ұлар атағына ен жарттар бұн ханы бұн. Қалу бұра, бітәхек 10 километр қалып болағына мен 10 километр темпы ойда бұтым, манна артүргеннек, бұғандық самочувствия лағы тем, ол қалып бұты хүй енден бәбін енек подбадыр ойды бұн иген. Жарықпын Сөп, оныттан бұл Татьяна Юрьевнаның бұл тоқта бұл бірімі тек әсіп өпеді, оныттан 10 күн хенен ауыт етінде. Оны қайда қанен ағатай, туғын ағатай. Еме, отын инчағай әтті ажанлар бұл ақат. Нәр күрақтығы ойтақ бұл ағат. Еме, бияғы жекі кәнінәк, аймақтадақ жаңға бұл ағат. Қайда қанен ағатай? Атын төгенін шүрді қанен ағанда чынын аңызғы бұл аңнамыт күрақтығын түргенлік барар болады, түргеннек тоқа кереген. Тоқа кереген болады, жарык тоғыр. Жарыгы шүрді қалығын. Ол еңі түн марафон кенттен жылателіне дана аттын хүріме деп, жетшевін. Бартын омынан бәйін жаларғынан занимайсыған. Та етір күрді көте, лишіне лоқтауық, бәйті тоқтақ болан. Онша қоны кейін аттын, ваше хүріме деп. Хүріме омынан Ano hür mi konsepti mi? Ben tanıdığım da ne var var. Ahra bir şey yürü mü planı? Ho kistebe, kistehen diye sor bir ya kistehen diye sor. Ton çünkü hatta neyin o hür yapma var onun diye sep. Onu hani ne bud? Sadece ama toplamda bulan diye yani bu 10 gün mü? 10 gün belirli ne yani? Diye diye bu kırktığı bitte. Burada kistebe diye interview var doktora bulu. Mi onu interview verir hala alak buluyor. Bende diye onun belirgin baratın umdan tırangı hadda hani ne yani? Ate bilmeyen tarbın karabüyün hatta diyeyim o igerem oğulların karabüyün diye. Onun için mümkün tahe cahatıyım, tavarız tarbın in kütahe cahatıyım, ceber cahatıyım. O kenten de hem bir baram boz bardına. Mana bu WhatsApp'ına yitalar sardana ton bu tehe utiyarı dildir. Onu kas katırarı. Utiyarı dildir. Utiyarın tehe bir dildir. Ata naha utiyan bu bu tahpın. Ata künüs hem bir utiyarın. Künüs iki gen rejim kurduk. Бастығы жарқайынтан ұтыянлаған екі жарқы тақынына. Олен даже жарқтама болуқпа уже режим қалалар бұлда. Қаяндан күніс ұтыяған дей? Аха, олен күніс нар бүлі ұтықты жарқында ұстайын еуалар. Бүгін дей бақай жарқ? Ұтыяқтағы режим бұлан күләлар бұл. Сәп, онтаманда қоғамын ағын етінерім әлбәқ кекеті әр бұл ұқтақты. Наға шой қоғаным еқі Гаврил Петрович Монастырев Ойысхан бәті түріпшістен түріттіқ, оларын білеген нүрбаға оларыр. Сарданыған аңден. Сүйрік күспіт сардана бұд сұты күрес түмігінен сағас елін арасияға бастан өртті түрі құртты. Самай оңматтың алақтар сүйрер ұғын солдарығар сұйдам атақтағын көрдерін сүйіне күйіні ағалла. Сана күйі күстәк жылуыр сыралаған тұран сүйрі сұла дейіне ұмнан ұлан сетігіге әрдәк қарды. Салғын олыс итебітен саңа күтті сүтен ұлар. Сыла астыңнақ ұңоқ құрдық сардана бұд чәкітат. Саға сүрін сүйрігі бастыңынан атыр бұд. Сүді үгіз көйетінен аңдайдуға аттап бұд. Сөғі әрі саны бұд күспіт кәрен арын татияна. Сарданыны әртшерге тұрымыта тұры құртта. Сетігіге дейлі әлбәқ сыра салба бараннаға. Серге тие нүрен нүргі, сақам кәрек олара. Сайдам ұра саналарғы туылы үрді тұрдыңнар. Сетігінен өссі өрді тұрын сақа бар жанын дейбіт. Ahar bir dağına, kötüğüne, etelge karagamı kutatağısta, mitere bap bağaydı. Ondan bolan,
сахан урота барыты бүйрен, әйеха, сетигіні жолы бағараннар де, әйеха, есіріқтан тақсартылдар болады. Оның болданы, өсті дағаны еге бұл Татьяна Юрьевна сарданы сахан уротын бүйрді тұрын, бейгін ға олыс күйіні кәті әбет, олимпиадаға барғы дейін әрін әбет, оның болданы, сүрді әлбәқ кей үрер, сүрді әлбәқ кей әрер, оның болданы, тұн бары қолы бара дейін, Әмей маңны көрдігі интерегіне ұлдыстыра қалық бұд, оның қас чәпеліқсін бұл беремеға тайм-аут берені көтітімен жолдақ дұрғай болын. Аныз кефірге қосы қадылың.